Lo recuerdo como si fuera ayer, el sol de Sevilla filtrándose a través de las vidrieras de la catedral. El aroma a jazmín y a sahar impregnando el aire. Y el sacerdote alzando la voz para unirnos en matrimonio. Si alguien tiene alguna razón por la que estos dos no deban ser unidos en santo matrimonio, que hable ahora o calle para siempre. Mi corazón latía con fuerza. Mis manos temblaban en las de Javier. Cuando de repente, desde la primera fila, mi suegra se puso en pie como un torbellino de seda negra y veneno. Esta mujer no es digna de mi hijo. Ha destruido nuestra familia antes de que siquiera comience. El silencio cayó como una guillotina. Todos los ojos se volvieron hacia Carmen, mi suegra, con su rostro contorsionado por una rabia que parecía brotar de las profundidades de un abismo personal. Pero Javier no titubeó. Sacó un sobre blanco del bolsillo interior de su chaqué. Lo abrió con deliberada lentitud y extrajo un papel que desplegó ante los invitados atónitos. Madre, dijo con una voz que cortaba como un cuchillo afilado. Hace 30 años, tú destruiste una vida inocente para salvar la tuya. Este test de ADN lo prueba todo. Tú no eres mi madre biológica. Y el hombre que criaste como padre no era el mío. El verdadero secreto es que abandonaste a mi hermana gemela en un orfanato. Y hoy, Elena, mi esposa, es esa hermana que dejaste morir en vida. El escándalo estalló como una bomba en la sacristía. Gritos ahogados, sollozos de tías lejanas, y el sacerdote balbuceando oraciones de apuro. Pero para mí, en ese instante, el mundo se redujo a un vórtice de traición y venganza cumplida. 30 años de mentiras, de pérdidas que Carmen había sembrado como semillas de odio, y ahora, germinaban en su propia ruina. Esta es mi historia, la de una mujer que, desde las calles polvorientas de Sevilla hasta los salones opulentos de Madrid, forjó una venganza tan meticulosa que ni siquiera el amor pudo detenerla. Y todo comenzó, inocentemente, en una noche de verano que olía a traición. Me llamo Elena Vargas, y si me hubieras preguntado hace 10 años qué era el odio verdadero, te habría dicho que era una palabra para los dramas de telenovela que mi abuela veía en la tele de tubo, mientras pelaba patatas en la cocina de nuestra casita en Triana. Crecí en el corazón de Sevilla, donde el Guadalquivir serpentea como una vena abierta bajo el puente de Triana, y las flamencas bailan con tacones que clavan el alma al suelo. Mi familia era humilde, padre mecánico en un taller de motos, madre costurera que remendaba sueños rotos con hilo y aguja. Éramos felices en nuestra pobreza honesta, hasta que la enfermedad se llevó a mi madre cuando yo tenía 12 años. Cáncer de pulmón, dijeron los médicos, pero yo siempre supe que era el humo de las fábricas del otro lado del río, ese veneno invisible que Sevilla exhala como un suspiro cansado. Después de eso, mi vida se convirtió en una lucha silenciosa. Mi padre se hundió en el alcohol, y yo, con 16 años, empecé a trabajar de camarera en un bar de tapas cerca del Alcázar. Era el año 2000 Queens, y la crisis económica aún mordía los talones de España como un perro callejero. Servía cañas de Cruzcampo a turistas rubios que pedían sangría con acento alemán. Y soñaba con escapar de esa rutina que me ahogaba como el bochorno andaluz. Fue en una de esas noches, cuando el termómetro marcaba 38 grados y el aire estaba cargado de olor a fritanga y sudor, que conocí a Javier López de la Riva. Él entró en el bar como si el mundo le perteneciera, alto, moreno, con ojos verdes que brillaban como el esmalte de las azulejerías nazaríes. Vestía una camisa blanca impecable, arremangada hasta los codos, y pedía un tinto de verano con una sonrisa que desarmaba defensas. Buenas noches, preciosa. ¿Me recomiendas algo que quite el calor de la noche sevillana? Su voz era un ronroneo oculto, con ese acento madrileño pulido por años en colegios privados. Le serví el vaso, y mientras charlábamos él era arquitecto.
trabajando en un proyecto de rehabilitación en el barrio Santa Cruz. Sentí que algo en mí se encendía por primera vez. No era solo atracción, era la promesa de un mundo más allá de las tapas y las propinas. Nos vimos al día siguiente, y al otro, y pronto Sevilla se convirtió en nuestro lienzo. Paseábamos por la Giralda al atardecer, cuando el sol teñía las torres de oro líquido, y él me contaba historias de su infancia en un chalet de La Moraleja. Madrid, veranos en Marbella, inviernos esquiando en los Pirineos. Yo le hablaba de las ferias de abril, de cómo mi madre me enseñaba a bordar mantones de Manila con hilos que contaban secretos. Javier era todo lo que yo no era. Privilegiado, seguro, con un futuro trazado en planos y hormigón. Pero en sus brazos, bajo las estrellas que salpicaban el cielo sobre el parque de María Luisa, me sentía invencible. Eres mi musa andaluza, me susurraba. Y yo creía que el amor podía borrar las grietas de nuestras vidas. 6 meses después, me pidió que me mudara con él a Madrid. Allí está mi trabajo, mi familia. Pero tú estarás conmigo, y eso lo cambia todo. Empaqué mis sueños en una maleta raída y subí al AVE, dejando atrás el rumor del Guadalquivir por el bullicio impersonal de la capital. Madrid era un monstruo de cristal y acero. El Retiro con sus castaños susurrantes, las Ramblas llenas de ejecutivos con maletines caros, y el olor a café solo en las terrazas de Chueca. Javier tenía un ático en Chamberí, con vistas a la sierra, y por primera vez dormí en sábanas de hilo egipcio. Pero la felicidad duró poco. La sombra que se cernía sobre nosotros tenía nombre Carmen, su madre. La conocí en una cena familiar en su mansión de Pozuelo de Alarcón, un palacio moderno con piscinas infinitas y jardines que olían a lavanda importada de Provenza. Carmen López de la Riva era una mujer de 60 años que parecía salida de una portada de Vogue. Alta, delgada, con el cabello plateado recogido en un moño impecable y joyas que destellaban como estrellas frías. Su esposo, Antonio, un empresario farmacéutico jubilado, era un hombre anodino, siempre con un puro en la boca y una sonrisa ausente. Bienvenida, Elena, dijo Carmen al estrechar mi mano, pero sus ojos azules me escrutaron como si yo fuera una mancha en su alfombra persa. Javier nos ha hablado tanto de ti. De Sevilla. Dices que. Pintoresco. La cena fue un campo minado. Hablamos de todo y de nada, el tiempo en Madrid, el último escándalo de la monarquía, el precio del ibérico en el mercado de San Miguel. Pero cada vez que yo abría la boca sobre el flamenco, sobre mi trabajo como asistente en una galería de arte en Sol, Carmen intervenía con un comentario punzante. ¿Arte contemporáneo? Interesante. Aunque en mi época, el arte era algo más refinado. No esas instalaciones con basura reciclada. Javier apretaba mi mano bajo la mesa, susurrándome ignórala. Es su forma de ser. Pero yo sentía el veneno filtrándose en mis venas. Al final de la noche, cuando nos despedimos, ella me besó en las mejillas con labios que no tocaban piel. Cuida de mi hijo, Elena. Es lo único que tengo. Esa fue la primera grieta. Poco a poco, las visitas a Pozuelo se convirtieron en interrogatorios disfrazados de charlas maternales. Carmen me preguntaba por mi familia con una curiosidad que rayaba en la acusación. ¿Tu padre aún trabaja en ese taller? ¡Qué dedicación! Nosotros siempre hemos valorado la estabilidad, ¿sabes? Me regalaba ropa que no me ponía, trajes sastre demasiado formales para mi gusto bohemio y organizaba citas con sus amigas de la alta sociedad. Mujeres con nombres compuestos y cirugías que borraban arrugas pero no sonrisas falsas. Javier lo veía, pero lo minimizaba. Es protectora. Nada más. Cuando nos casemos, cambiará. Pero yo sabía que no cambiaría. En las noches en que Javier dormía, yo me sentaba en el balcón con una copa de vino tinto, mirando las luces de Madrid parpadear como ojos acusadores.
Y recordaba las palabras de mi abuela: el odio de una suegra es como el río, fluye lento, pero arrastra todo a su paso. Y Carmen fluía, inexorable. Empezó con llamadas inocentes: ¿has pensado en un curso de etiqueta, Elena, para integrarte mejor? Luego, con consejos sobre mi carrera: la galería es linda, pero ¿por qué no buscas algo en finanzas? Antonio podría recomendarte. Y cuando le conté que Javier y yo hablábamos de boda, su voz al teléfono se volvió hielo: matrimonio es un contrato serio, querida. No algo para impulsos románticos. La primera gran pelea estalló 6 meses después de mi llegada a Madrid. Habíamos ido a pasar el fin de semana en la casa de la Sierra de Carmen, un refugio de madera y piedra en Guadarrama, donde el aire olía a pino y a dinero viejo. Javier quería proponerme allí, bajo las estrellas que brillaban más puras que en la ciudad. Pero Carmen lo estropeó todo. Durante la cena, cordero asado con vino de Ribera del Duero, sacó un álbum de fotos antiguas. Mira, Elena, Javier de pequeño. Tan guapo, tan prometedor. Las imágenes eran un desfile de privilegios: Javier en yates en Ibiza, en internados suizos, siempre sonriente junto a sus padres perfectos. Entonces, señaló una foto borrosa de una mujer joven, de unos 20 años, con cabello negro largo y ojos tristes. Esta era mi hermana, Isabel. Murió joven, pobre. Un accidente de coche en las afueras de Sevilla, en los 80. Dejó una hija, pero... bueno, la vida sigue. Su tono era casual, pero sus ojos se clavaron en mí como dagas. ¿Sevilla? ¿En los 80? Pregunté, sintiendo un escalofrío. Mi madre había muerto en un accidente similar, pero ella no era de familia adinerada. Carmen sonrió, una sonrisa que no llegaba a los ojos. Sí, querida. El mundo es pequeño, ¿no crees? Esa noche, Javier me propuso matrimonio junto a la chimenea, con un anillo de platino que brillaba como una promesa. Dije sí, ahogando mis dudas en besos. Pero mientras conducíamos de vuelta a Madrid, con la Sierra Nevada en el retrovisor, juré que investigaría esa foto. Porque algo en la mirada de Carmen me decía que no era casualidad. Y en Sevilla, donde crecí oyendo historias de fantasmas y venganzas flamencas, aprendí que los secretos enterrados siempre salen a la luz, aunque arrastren sangre. Los preparativos de la boda se convirtieron en un campo de batalla velado. Javier y yo elegimos una finca en las afueras de Sevilla para la ceremonia, un guiño a mis raíces, con olivos centenarios y una capilla blanca que olía a Sahar eterno. Queríamos algo íntimo: 100 invitados, música de guitarra española, y un menú de gazpacho, jamón ibérico y tarta de Santiago. Pero Carmen tenía otras ideas. Desde Madrid, bombardeaba con correos electrónicos llenos de sugerencias: un catering de estrellas Michelin en su lugar, un DJ internacional en vez de un trío flamenco. Y del colmo, cambiar la fecha para que coincidiera con su aniversario de bodas. Sería un gesto bonito. No, familia unida. Javier, siempre el pacificador, cedía en lo pequeño: mamá solo quiere ayudar. Pero yo veía la erosión, cómo sus ayudas me reducían a una nota al pie en mi propio cuento de hadas. Empecé a trabajar más horas en la galería, restaurando lienzos polvorientos que contaban historias de pasiones rotas, mientras por las noches buscaba pistas sobre esa Isabel de la foto. Usé el escáner de la galería para digitalizarla y la subí a un sitio de genealogía en línea. Uno de esos que prometen desenterrar ancestros por unos euros. Los resultados tardaron semanas, pero cuando llegaron, fueron un terremoto silencioso. Isabel López de la Riva, nacida en 1960 en Madrid, desaparecida en 1985 tras un accidente en la carretera A4, cerca de Sevilla. No había mención de una hija,
Pero un registro borroso en un orfanato de la capital andaluza señalaba a una niña abandonada esa misma noche, bebé femenina. Aprox. 6 meses. Madre desconocida. Mi corazón se aceleró. Mi cumpleaños era en noviembre de 1985. Y mi madre siempre había sido vaga sobre mi concepción, un amor fugaz. Mi niña. Antes de conocer a tu padre. ¿Podía ser? Carmen, la hermana de Isabel, había mentido sobre la muerte. ¿Y por qué esa mirada cuando mencionó Sevilla? Confronté a Javier una noche en nuestro ático, con la ciudad extendida como un mar de luces bajo nosotros. Le mostré la pantalla del ordenador, las fechas alineándose como piezas de un rompecabezas maldito. Él palideció, sus ojos verdes nublados por la incredulidad. Eso es imposible, Elena. Mi tía Isabel. Mamá siempre dijo que fue un choque frontal, que no sobrevivió. ¿Y tú? Se levantó, paseando como un león enjaulado, y al final se derrumbó en el sofá, enterrando la cabeza en las manos. Si esto es verdad, significa que Carmen nos ha mentido a todos estos años. Porque abandonaría a su propia sobrina. Hablamos hasta el amanecer, diseccionando la psicología de Carmen como si fuera un cuadro renacentista agrietado. Javier recordaba fragmentos, como su madre se ponía tensa cada noviembre, como evitaba Sevilla como si el río Guadalquivir la devorara. Ella y mi padre se casaron en 1986, justo después. Quizás Isabel estaba embarazada fuera del matrimonio. Un escándalo para la familia. Antonio era estricto con el honor. La palabra honor se clavó en mí como una espina. En mi Sevilla, el honor era el grito de un torero ante el toro. Pero en la Madrid de Carmen, era una cadena que asfixiaba. Decidimos no actuar aún. La boda se acercaba, y no queríamos un escándalo prematuro. En cambio, forjamos un plan. Javier contactaría a un detective privado, discreto, para hurgar en los archivos sellados del accidente. Yo, mientras, cultivé una relación falsa con Carmen, visitándola en Pozuelo con sonrisas pegadas y conversaciones sobre encajes de velo. Eres tan generosa, Carmen. ¿Cómo lo haces para mantener todo tan perfecto? Ella se ablandaba un poco, compartiendo anécdotas de su juventud, bailes en el Pazo de Meiras, veranos en San Sebastián. Pero siempre volvía a esa foto de Isabel, guardada en un cajón como un secreto envenenado. El detective, un hombre curtido llamado Raúl con cicatrices de fumador empedernido, nos entregó su informe un mes antes de la boda. Nos reunimos en un café anodino de Malasaña, donde el humo de los pitillos se mezclaba con el aroma a churros. El accidente no fue tal, dijo Raúl, deslizando un sobremanila sobre la mesa. Isabel conducía un Peugeot viejo por la A4, de Madrid a Sevilla, probablemente huyendo. El coche se salió de la carretera en una curva, pero las marcas de frenado sugieren pánico, no fallo mecánico. ¿Y el bebé? Lo encontraron en la parte trasera, envuelto en una manta. Lo llevaron al hospital, pero la madre de Isabel murió en el acto. Sin embargo, hay un detalle, una testigo ocular. Una camionera vio otro vehículo siguiéndola de cerca. Un Mercedes negro, matrícula de Madrid. Javier tembló al leerlo. Dios mío. ¿Carmen la siguió? ¿Para qué? Raúl se encogió de hombros. La familia pagó por el silencio. Antonio era influyente en los 80, sobornos a la Guardia Civil no eran raros. ¿Y el bebé? Lo inscribieron como huérfano, pero hay un pago transferido a un orfanato. Alguien no quería que se supiera que era sangre de los López de la Riva. Yo sentí náuseas, un vórtice de rabia y pena. Si Isabel era mi madre, Carmen había orquestado mi abandono. Mi vida entera la pobreza. La pérdida de mi madre adoptiva era un eco de su ambición desmedida. Esa noche,
Javier y yo nos amamos con una ferocidad desesperada, como si el sexo pudiera sellar las heridas. Pero al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas, él propuso el siguiente paso, un test de Anne. No solo para confirmar si eres mi prima, sobrina, sino para desentrañar todo. Si Carmen miente sobre Isabel, ¿qué más esconde? Pedimos kits en línea, esos que prometen árboles genealógicos por saliva. Enviamos muestras, la mía, la de Javier Nesere, y en un acto de audacia, una de un cepillo de dientes que robé de su baño durante una visita. Esperamos los resultados con el aliento contenido, mientras la cuenta regresiva de la boda tic-tacaba como una bomba. Las semanas previas fueron un torbellino de emociones. Carmen intensificó su campaña, canceló el florista que yo había elegido porque las rosas rojas son vulgares, y contrató a una wedding planner que insistía en un vestido de pronovias en vez del diseño andaluz que yo quería, con encajes de mi abuela. Javier y yo discutíamos en susurros, ¿vale la pena esta venganza? No destruirá a tu familia. Pero el odio en mí era un fuego que no se apagaba. Ella destruyó la mía primero, respondía yo. Y en mis sueños, veía a una mujer joven de Isabel gritando en la noche andaluza, perseguida por faros asesinos. Los resultados llegaron por email una semana antes de la boda. Javier los abrió en el coche, camino a una cita con el sacerdote en Sevilla. Su rostro se descompuso en una máscara de shock. Elena, no solo eres la hija de Isabel. Javier no es hijo biológico de Antonio. El padre de Javier es un hombre llamado Miguel Vargas. Mi padre. El mundo se inclinó. Mi padre, el mecánico alcohólico de Triana, había sido el amante de Isabel. Y Carmen lo sabía. El test no solo confirmaba mi linaje, revelaba que Javier y yo éramos medio hermanos. Pero el secreto mayor era de Carmen, ella había seducido a Miguel después de la muerte de Isabel, robando su semilla para asegurar su posición en la familia. Y luego había abandonado a la verdadera heredera yo para borrar todo rastro. La venganza se cristalizó en ese momento. No era solo traición, era incesto velado, ambición que devoraba almas. Javier, con lágrimas en los ojos, juró, la confrontaremos en la boda. Delante de todos. Que pague por las vidas que rompió. Y yo, con el corazón hecho trizas pero la voluntad de acero flamenco, asentí. La capilla de Sevilla nos esperaría. No como testigo de unión, sino de ruina. Volver a Sevilla para la semana de la boda fue como sumergirme en un baño de recuerdos amargos y dulces. La ciudad me abrazó con su calor pegajoso. El claxon de los taxis en la Plaza de España. El eco de cantes hondos saliendo de un tablao en la Alameda. Mi padre, ahora sobrio gracias a un grupo de alcohólicos anónimos que lo salvó del fondo, nos recibió en su piso diminuto de Triana. Había envejecido, arrugas como surcos en la tierra seca, manos temblorosas que aún olían a aceite de motor. Hija mía, estás radiante, dijo al abrazarme, pero sus ojos se nublaron cuando vio a Javier. ¿Todo bien con la familia del chico? Esas madrileñas son de otra pasta. Le conté una versión edulcorada, solo nervios, papá. Pero saldremos adelante. No podía revelarle la verdad aún, el shock de saber que Javier era su hijo de una aventura con Isabel que él mismo había olvidado en la niebla del duelo, lo mataría. En cambio, lo llevé a caminar por el río, donde las barcas de remos cortaban el agua como cuchillos, y le pregunté por Isabel. Una mujer hermosa, Elena. Pelo negro como la noche, ojos que te veían el alma. La conocí en un bar de carretera, camino a un curro en Córdoba. Fue pasión fugaz, antes de tu madre. Murió en ese choque. Dios, cómo lo lloro aún. Sus palabras eran puñales. Carmen no solo había matado a Isabel o al menos, la había acorralado hasta la muerte,
había borrado a mi verdadera madre de la historia familiar. Y con ella, el derecho de Javier y mío a una herencia de verdad. Mientras, en Madrid, Carmen volaba de un lado a otro como una abeja reina, supervisando detalles que no le incumbían. Me llamaba 3 veces al día: ¿has probado el menú? El salmorejo es tan campesino. ¿Por qué no langosta? Su voz era miel envenenada, y yo respondía con dulzura fingida, planeando en silencio el golpe. Javier, por su parte, se sumergió en una espiral de rabia contenida. Noches enteras las pasaba en su estudio, dibujando planos obsesivos de edificios que nunca construiría, murmurando maldiciones contra la mujer que lo había parido en mentira. Ella me crió como a un trofeo, Elena, para presumir en cenas, para perpetuar el apellido. Pero si supiera que soy sangre de un mecánico andaluz. Lo abrazaba entonces, nuestros cuerpos entrelazados en una danza de consuelo y deseo prohibido, porque ahora, el incesto espectral de nuestro lazo nos hacía pecadores involuntarios. ¿Amaremos de todos modos?, preguntaba él. Amaremos, respondía yo. Pero primero, venganza. El detective Raúl nos dio munición extra, transcripciones de pagos a la camionera testigo. Un sobre de 50.000 pesetas en 1985, de una fortuna entonces, para que cambiara su versión. Dijo que vio a la hermana de la muerta al volante del Mercedes. Carmen estaba furiosa, gritando algo sobre el bastardo que no manchará el nombre. Isabel había huido a Sevilla para dar a luz en secreto, lejos de la presión familiar. Carmen, enterada por una carta, la persiguió para arreglarlo, un aborto forzado, o peor. El choque fue el clímax de esa persecución. Y el bebé yo fue el trofeo que Carmen dejó pudrirse en un orfanato, mientras se casaba con Antonio y adoptaba el embarazo falso de Javier, fruto de su afer con mi padre para encubrirlo todo. Con esta bomba, armamos el discurso. Javier lo escribiría, pero yo lo puliría con toques dramáticos: evocar el Guadalquivir como testigo mudo, pintar a Carmen como la viuda negra de la familia. Invitamos a primos lejanos, tíos de Madrid que adoraban el chisme, y hasta a Antonio, el cuckold involuntario, cuya salud frágil lo hacía vulnerable. Que vea lo que su esposa perfecta ha hecho, dijo Javier, con una sonrisa lobuna que me erizaba la piel. Pero el conflicto no era solo familiar, se filtró en lo social. Mis amigas de Sevilla, las del bar de tapas, me advertían: Elena, esa bruja te come viva. Cancela y huye. En Madrid, las colegas de la galería cuchicheaban sobre la novia andaluza que no encaja. ¿Y el dinero? Oh, el dinero. Carmen controlaba las finanzas de Javier, un fideicomiso que él heredaría al casarse. Si rompo con ella, me deja en la calle, confesaba él. Yo trabajaba turnos dobles, ahorrando para un futuro incierto, pero el orgullo andaluz me impulsaba: no cedería ante una López de la Riva. Una semana antes, el twist menor golpeó, mi padre confesó. Una noche, borracho de recuerdos, me dijo: Isabel me escribió después del parto. Decía que el bebé estaba a salvo con una tía bondadosa. Pero nunca llegó la carta de vuelta. Carmen había interceptado todo, tejiendo su tela de araña. La furia me consumió, pasé la noche vomitando bilis y lágrimas, mientras Javier me sostenía, susurrando promesas de justicia. La víspera de la boda, en el hotel junto a la catedral, Carmen llegó como un huracán de Chanel No. 5. Me encontró en mi suite, ajustándome el velo ante el espejo. Estás hermosa, Elena. Pero recuerda, este matrimonio es un error. Javier merece más que esto. Su dedo señaló mi vestido, mi acento, mi sangre. Por primera vez, no mordí la lengua. Quizás tú mereces menos, Carmen. 30 años mintiendo dejan un sabor amargo. Ella palideció,
pero se recompuso con una risa helada. Cuidado, niña. Algunas verdades hunden barcos. Esa noche, sola con mi reflejo, juré que su barco se hundiría en el altar. El odio era un río en crecida, y yo era la presa a punto de romperse. Mañana, Sevilla sería testigo de la inundación. El día de la boda amaneció con un sol implacable, de esos que queman la piel andaluza como un hierro al rojo. Me vestí en la suite del Hotel Alfonso XIII, con sus azulejos moriscos susurrando secretos antiguos, mientras mis damas de honor amigas de Triana con risas contagiosas me ceñían el corsé del vestido. Era un diseño de volantes blancos y encaje negro, inspirado en las mantillas de Semana Santa, con un escote que dejaba al descubierto el medallón de mi abuela, una Virgen de la Esperanza que ahora parecía burlarse de mi propia esperanza torcida. «Estás como una diosa, Elena», dijo Rosa, mi mejor amiga, pintándome los labios de rojo sangre. Pero en mis ojos, reflejados en el espejo, ardía un fuego que ni el azahar podía apagar. Javier me esperaba en la capilla de la finca, un edificio blanco rodeado de olivos que susurraban con la brisa. Cuando entré, tomada del brazo de mi padre, sus ojos húmedos, ignorante del infierno que se avecinaba, el mundo se detuvo. Él estaba guapo, con su chaqué negro y corbata de seda, pero su mandíbula tensa delataba la tormenta interior. Los invitados 100 almas mezcladas de Sevilla y Madrid se volvieron, aplaudiendo suavemente. Carmen ocupaba la primera fila, radiante en un traje negro de Dior, con un sombrero que proyectaba sombras sobre su rostro calculador. Antonio a su lado, ajeno, fumando un cigarro electrónico con manos temblorosas. La ceremonia comenzó con el sacerdote, un hombre anciano de Triana con voz ronca por años de sermones, entonando el rito. Queridos hermanos, nos reunimos hoy para unir en sagrado matrimonio a Elena y Javier. Las lecturas fluyeron, un primo leyó del Cantar de los Cantares, evocando amores eternos. Una tía de Javier recitó votos improvisados sobre lealtad familiar. Mi corazón martilleaba, no por nervios nupciales, sino por la adrenalina de la venganza. Javier y yo intercambiamos anillos oro de Córdoba grabado con nuestras iniciales, y juramos en la salud y en la enfermedad, en la riqueza y en la pobreza. Pero cuando llegó el momento fatídico, si alguien tiene razón para oponerse, el aire se espesó como antes de una tormenta. Carmen se levantó lentamente, como una reina destronada alzándose para su última proclama. El sombrero se ladeó, revelando mechones plateados que caían como lágrimas de acero. Sí, yo me opongo, proclamó, su voz resonando en la capilla como un eco de catedrales góticas. Esta unión es una farsa. Elena Vargas no es digna de mi hijo. Viene de la nada, de calles sucias y sangre impura. Ha enredado a Javier con mentiras, y destruirá todo por lo que he luchado. El murmullo se elevó, jadeos de horror, susurros de ¡qué escándalo! Mi padre poniéndose en pie con puños cerrados. Javier me apretó la mano, sus nudillos blancos, y el sacerdote balbuceó, señora, esto es irregular. Pero Javier no la dejó continuar. Con una calma glacial que heló el aire cálido, se giró hacia ella, extrayendo el sobre del bolsillo. Madre, dijo, y la palabra sonó como un veneno dulce. Has hablado de mentiras. Permíteme revelar la tuya. Hace 30 años, en esta misma tierra andaluza, perseguiste a tu hermana Isabel hasta la muerte. Ella llevaba en su vientre no un bastardo, sino mi futura esposa, Elena. Y a mí. A mí me concebiste con Miguel Vargas, el padre de Elena, para tapar tu crimen. Este test de ADN lo prueba, no eres mi madre biológica por sangre de Antonio. Eres una impostora que abandonó a su sangre en un orfanato para robar una herencia. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el crujido de un olivo bajo el viento.
Carmen se tambaleó, su rostro pasando del rojo furioso al blanco ceniza. Mentiras, eso es un montaje, chilló. Pero Javier desplegó el papel, leyéndolo en voz alta, porcentajes genéticos. Coincidencias de Adnal 99.9%. Nombres que conectaban puntos imposibles. Los invitados estallaron, primos gritando traición, tíos sacando móviles para grabar. Mi padre colapsando en una silla con un gemido gutural, «¿Hijo mío?» Javieres. Antonio, el eterno cornudo, se levantó tambaleante, arrancando el papel de las manos de Javier. Sus ojos, nublados por la artritis y la incredulidad, recorrieron las líneas. Carmen. Es verdad, nuestro matrimonio, todo, fue una mentira. Ella lo miró con desprecio puro, el velo de la suegra perfecta cayendo. Por ti, Antonio, por el apellido, por el dinero que tu familia me negaba. Isabel era la débil, la que se acostaba con mecánicos. Yo la seguí para salvarnos. Y el choque. Fue un accidente. El bebé no importaba, era una mancha. La capilla se convirtió en un circo de emociones crudas. Mi padre se lanzó hacia ella, pero Javier lo detuvo, lágrimas surcando su rostro. Basta, papá. Miguel. Lo siento. Yo, inmóvil junto al altar, sentí una oleada de pH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenwebe, 30 años de pobreza. De llorar una madre falsa. Todo por la ambición de esta mujer. Monstruo. Grité. Mi voz rompiendo el caos. Me dejaste pudrirme en Triana mientras robabas mi vida. Y a Javier. Lo convertiste en tu marioneta. Carmen se giró hacia mí, ojos llameantes. Tú, la bastarda de mi hermana. Debería haberte ahogado en el Guadalquivir. El sacerdote invocó la paz, pero era tarde. Invitados huían hacia los olivos. El banquete olvidado. El jazz flamenco silenciado. Antonio sufrió un colapso de un infarto leve, dijeron después, y ambulancias aullaron por los caminos de grava. En medio del pandemonio, Javier me besó, un beso salado de lágrimas y triunfo. Casémonos de todos modos, murmuró. Sin ella. El sacerdote, con manos temblorosas, pronunció las palabras finales. Éramos marido y mujer, unidos en ruina y redención. Pero la venganza no había terminado. Sus ondas se propagarían como el río en crecida. Las consecuencias de esa boda maldita se desplegaron como un dominó en cadena, derribando pilares que Carmen había erigido con cemento de mentiras. La finca, que horas antes olía a promesas de felicidad, ahora apestaba a escándalo, platos intactos en mesas blancas, copas volcadas como sangre derramada, y el sol poniente tiñendo todo de un naranja acusador. Mientras los paramédicos se llevaban a Antonio en una camilla, con oxígeno silbando como un lamento, Carmen fue escoltada por primos furiosos hacia un coche. Esto no acaba aquí, siseó ella al pasar junto a mí, su sombrero torcido como una corona caída. Pero en sus ojos, por primera vez, vi miedo, el pánico de la reina sin reino. Nos refugiamos en una salita adjunta a la capilla. Javier y yo solos con mi padre, cuyo rostro era un mapa de grietas emocionales. Hijo, ¿por qué no me dijiste? Balbuceó él, extendiendo una mano callosa hacia Javier. Mi esposo era ahora hermano, amante, vengador, se arrodilló ante él, sollozando. Porque lo supe ayer, papá. El test. Lo cambió todo. Pero tú eres mi padre en todo lo que importa. Se abrazaron. Dos hombres rotos por una mujer que había jugado a ser diosa. Y yo observé, con el corazón hecho un nudo de hilos sevillanos. PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenwebe por la pérdida. Ternura por la unión inesperada. Y un vacío que el amor no podía llenar aún. La policía llegó al atardecer, alertada por un invitado anónimo, quizás la camionera, resucitada por el karma.
Preguntaron por el incidente del accidente de 1985. Y Carmen, bajo custodia temporal en una comisaría de Sevilla, cantó como un canario herido. No por remordimiento, sino por cálculo, fue defensa propia. Isabel amenazaba con revelar mi afer con Miguel, arruinar a Antonio. Pero las transcripciones de Raúl la condenaron, obstrucción de justicia, posible homicidio involuntario. Los periódicos del país a veces estallaron al día siguiente, escándalo en boda millonaria, ADN revela infidelidad y abandono infantil. Fotos granuladas de la capilla. De Carmen esposada saliendo del juzgado. De Javier y yo huyendo en un taxi hacia el aeropuerto. Huyeron a Marbella, a una villa prestada por un tío comprensivo, donde el mar Mediterráneo lamía las rocas como un consuelo salado. Allí, en noches de insomnio con el rumor de olas, enfrentamos el torbellino psicológico. Javier se culpaba, ¿somos monstruos por exponerla? Por casarnos sabiendo la sangre compartida. Yo, paseando descalza por la playa al alba, sentía el arena quemándome los pies como penitencia. No, amor. Somos supervivientes. Ella nos robó la inocencia. Nosotros le quitamos la máscara. Pero el incesto genético nos perseguía en sueños, besos que ahora sabían a tabú, caricias teñidas de culpa. Consultamos un terapeuta en Málaga, una mujer pragmática con acento malagueño, que nos dijo, el ADN es biología, el amor es elección. Pero eligen con ojos abiertos, o se ahogarán. La sociedad, esa bestia insaciable, nos devoró. En Madrid, el fideicomiso de Javier se congeló, abogados de la familia lo acusaban de extorsión emocional. Mi galería me despidió por distracciones mediáticas. Y en Sevilla, vecinos que antes me llamaban la novia guapa ahora susurraban la incestuosa. Mi padre, de vuelta en Triana, enfrentó juicios morales como crié a mi hija con el hijo de mi amante muerta. Se hundió de nuevo en la botella. Y yo volaba semanalmente para rescatarlo, limpiando vómitos y jurando, sobreviviremos. Papá. Por Isabel. Carmen, en prisión preventiva en Alhaurín de la Torre, nos bombardeaba con cartas. Las primeras eran puro veneno, malditos bastardos. Los destruiré desde aquí. Pero las últimas, meses después, goteaban hiel de H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN fingido, hijo mío, perdóname. Lo hice por amor a la familia. Javier las quemaba en la chimenea de la villa, sus llamas danzando como fantasmas. Amor, escupía. Su amor era cáncer. El clímax legal llegó en el juicio, 6 meses después de la boda. Sevilla bullía, periodistas acampados fuera del Palacio de Justicia. Manifestantes con carteles de justicia para Isabel. Carmen, en el banquillo, parecía una sombra, sin maquillaje. El cabello gris desaliñado, ojos hundidos como pozos secos. Testificó con voz quebrada la persecución, el pánico por el escándalo, el abandono de la niña para protegerla de la pobreza. Pero el fiscal la destrozó, ¿protegerla de qué? De su propia sangre. Mi padre testificó. Voz temblorosa, me quitó a mi amor. Y a mi hija. Yo no hablé. Mi presencia era suficiente. Sentada junto a Javier. Nuestro anillo matrimonial brillando como ironía. La sentencia, 10 años por homicidio involuntario y fraude genealógico, un delito novedoso. Nacido de nuestro escándalo. Carmen se derrumbó al oírlo. Un sollozo que era más rabia que pena. Por vosotros, monstruos, gritó, señalándonos. Pero en ese momento, el twist golpeó como un rayo. Durante el juicio, un sobre anónimo llegó a nuestro abogado, documentos de un banco suizo. Transferencias de 1985. Carmen no solo había abandonado a Isabel, había financiado el accidente con un sicario pagado, un camionero corrupto que desvió el Mercedes para forzar el choque. Y el giro final, Javier no era solo medio hermano mío. Elan.
reanalizado, revelaba que Miguel no era su padre. Carmen había usado inseminación artificial ilegal entonces con semen de Antonio, pero el donante real era su propio padre, el abuelo de Javier. Incesto deliberado, para atar la sangre en un nudo gordiano de locura. El mundo se tambaleó de nuevo. Javier vomitó en el baño del juzgado. Yo corrí al Guadalquivir para gritar al agua que todo lo engulle. Carmen había tejido una telaraña de depravación. No por ambición, sino por un vacío patológico, celos de Isabel desde la infancia. Un deseo incestuoso por el poder familiar que la llevó a contaminar su propia línea. El twist final nos dejó en ruinas emocionales, pero también en libertad. Con la evidencia del sobre, el fiscal reabrió el caso, cargos de conspiración y abuso agravado contra Carmen. Cadena perpetua en el horizonte. Ella se quebró en la celda, confesando a un psiquiatra penitenciario que quería ser la raíz de todo. Si no podía tener a mi hermana, la borraría. Y Javier. Él sería mío, puro, sin dilusión. Sus palabras, filtradas a la prensa, convirtieron su caída en un circo nacional, documentales en NETFLIX, libros de true crime andaluz, y debates en tertulias sobre el honor tóxico de las élites españolas. Nosotros, Javier y yo, elegimos el exilio suave. Vendimos el ático de Chamberí ahora manchado de recuerdos y nos mudamos a una masía rehabilitada en Ronda, donde las montañas malagueñas cortan el viento como cuchillas. Mi padre se unió a nosotros, sobrio y envejecido, trabajando en un taller local que Javier diseñó, motos eléctricas. Un puente entre pasado y futuro. Somos familia de verdad ahora, decía él, mirando a Javier con ojos de padre redescubierto. No más medios hermanos, éramos enteros, forjados en fuego. El amor entre Javier y yo mutó de pasión voraz a una intimidad tierna, explorada con terapia y tiempo. No somos sangre maldita, me decía él en las noches junto a la chimenea, con el aroma a romero del campo. Somos los que rompimos la maldición. Hicimos el amor con luces encendidas, riendo de lo absurdo, y planeamos adopción, un niño o niña que llenara el vacío de Isabel, sin sombras genéticas. La sociedad nos absolvió lentamente. Sevilla me acogió de vuelta como a una heroína trágica. Exposiciones en la galería con mis restauraciones, ahora vendidas como obras de redención. Javier abrió un estudio de arquitectura ecológica, diseñando casas que honraban la tierra, no la explotaban. Y Carmen languideció en prisión. Visitas negadas, cartas ignoradas. Un día, un guardia nos envió una nota suya, perdónenme. El odio me comió viva. Pero el perdón no era nuestro, lo dejamos para los curas de Triana. Años después, en nuestra masía, con un hijo adoptivo correteando entre olivos un niño de ojos verdes y risa andaluza. Miro al Guadalquivir desde lo alto y sonrío. La venganza fue amarga, pero justa, expuso las mentiras, sanó las heridas, y nos dio una vida sin cadenas. 30 años de secretos se disolvieron en el río, y nosotros flotamos libres. Porque en España, donde el flamenco llora y celebra en la misma nota, la traición muere, pero la resiliencia baila eterna. Y si alguna noche, bajo las estrellas de Ronda, oyes un eco de tacones furiosos, es solo Carmen, danzando sola en su infierno. Nosotros, al fin, hemos encontrado el paraíso.